Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. معاشر الإخوة الأئمة، أصحاب الفضيلة العلماء، أيها السادة والقادة، حفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E yetti Allah subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, handuɗo e jarneede, handuɗo e reweede, laɓɓinane. Moƴƴiiɗo e meɗen waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude ko Allah moƴƴorta e jiyaaɗo mun on, ko waɗugol mo julɗo moƴƴo. O waɗi en julɓe, o waɗi en jiyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e yimɓe ɓen fow, ɓay ɗe yamiray ko moƴƴi, ɗe haɗay ko boni, hiɗe gomɗini Allah, hiɗe gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on. En yetti Allah waɗanɗo en neemaaji heewuɗi ɗi tawata en anndaano ɗi foti. Neemaaji ko moƴƴi e men kon fewndo ɗoo, no haani hara fayda hay en taƴiraali foofaango jarnugol mo. Ndaaren neweendeeji, hino ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ko waɗɗetee, ko duncitortee, ko fowtortee, ko tawata attinooɓe heɓaano ndee neweende ɗoo. Neema Allah on non ko haanaa jaɓɓoreede, ko anndutugol mo ko kanko neemini. Gollitira neema on ka welata Allah neeminɗo on. En yettii mo, en jarnii mo, hiɗen qirroo ko kanko woni Allah reweteeɗo gooto pet. O alaa ɗimmo. Ko kanko tun si rewaama, tawa rewɗo on heɓay nafoore mum. Mo rewaali kadi lorra kan yantoyay e hoore muɗum ñande goo. Ɗen seedanii mo ɗum, hiɗen seedanii Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah. Ko jiyaaɗo Allah, kono ko suɓaaɗo suutaa ɓurɗo moƴƴude e ko Allah tagi kon fow e ɓiɓɓe Aadama ɓen. Koohoojo mo Allah suɓii, suɓori giggol, neli, neliri hoolaare. Hiɗen seedoo ko sabu goonga o neliraa, hiɗen seedoo o yottinno kadi kan goonga. O ɓangini, o laɓɓini, o feññini, o fense-fensenni, o accii mofte makko ɗen no e laawol hentiingol, jalbungol tal, jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Ko mo faalaaka peewal tun accitata ngol laawol feewungol ɗon, jokka laawol turi koy turtii. En torike Allah yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara ko kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Haray en jarni, en weltanike musiɓɓe julɓe ɓen fow taw. En weltanike musidal men ngal Fuuta Jaloo, mawɓe mum e geɗalɓe muuɗum, duhiiɓe mum e suddiiɓe muuɗum. En hertinii Pita fow. En hertinii e nder ko hertinaa ɗon kadi Gonngoore. En sortii ɗon kadi, en suɓii ɗon musidal Janfu. Mawɓe maɓɓe, sukaaɓe maɓɓe, duhiiɓe maɓɓe e suddiiɓe maɓɓe, ɓay giggol ko haanaa yoɓitireede ko giggol. Ko ɓe waɗiri ɗun ɗoo ko yiɗugol taho diina kan. Ɓaawo ɓe yiɗii diina kan, kala dambitiiɗo ka diina, bakitorɗo ɗon haray welii ɓe. Alla taw hara ko sikka ɗen kon ka diina, hara ɗun no e meɗen. Si tawii no woodi ton ko alaa, yo Alla addu haa o timmina. Alla dandu en sikkeede ko moƴƴuɗo, yaltoya hara ko bonɗo. Alla taw hara ko suuɗii kon, ko Alla tun anndi kon. E wi'aaɓe ko karamokooɓe ɓen, Alla taw hara ko ɗun ɓuri moƴƴude, ko ɗun ɓuri welde Alla e ɗii ko feeñi kon. Allahumma amin. Haray ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. En weltanike ɓee mawɓe ndee misiide ɗoo. Ɓee ɗoo hiɓe werni ɗoo oo darsu. Darsu an mo mi jannginta ɗoo, e dimanche kala ɓaawo fana. Teddungal e weltaneede, ɓe wi'i yeeso yaaja, kono ko winndaa ɗon kon janngoto. Haray miɗo jarni ɓe, weltanii ɓe, du'anii ɓe. En weltanike lamɓe ɓen, cenɗe ɗen ɗiɗi non hino ɗoo. Lamɓe ɓen ka diina e lamɓe ɓen ka dawla. Chef quartier on tuggi e makko haa ka hattoyi ɓe newnugol sifa ɗee tummbondire diina waɗee ka leydi men ɗoo. Ɓay ɓe waawi salaade goy few, no woodi e nokkeeli e leyɗe goo, tummbondirgol wano nii e yewtugol diina, haray ɗum welataa fii. Tabalde no waawi wi'ugol naa ɗoo, naa ɗoo. Wallahi, ko woni nde waawata wi'ude ko naa ɗoo, naa too. Haray ɓe jarnaa, ɓe weltanaa. Ɓee karamokooɓe seeniiɓe ɗoo, kummaluuɓe tun, taweteeɓe jeyaaɓe e tuuginorteeɓe fewndo ɗoo, e oo zamaanu ɓen, ɓay zamaanu bee ko fewndiiɓe ɗon ɓen. Ka faamugol diina, faamugol sunna, janngoygol yaasi e janngugol nder gaa, tawa no wakkilii kadi jonnugol ko janngi kon yimɓe ɓen, hatonjinɓe ɓen, no accitanii ɓe, no wakkilanii ɓe, ɓe tooliiɓe yeeso mon ɗoo, ɓe hino tawaa e maɓɓe. Seenagol ɗoo, teddingol ngal tummbondiral ɗoo, hiɓe jarnaa, hiɓe weltanaa, hiɓe du'anaa, yo Alla ɓeydan ɓe tawfiiqu on. Hiɗen jogii gaa musiɓɓe meɗen ɓe Alla yanñani kadi feere, telen ka ɗaɓɓere, kummaluuɓe ɓen kadi ka ɗaɓɓere, ɓen kadi no gaa. Ɓee ɗoo kadi en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Ɓee kaadruɓe meɗen, ɓe Alla towni alluwal muuɗum, telen ɗee gannde ɗe tawata fewndo ɗoo yimɓe ɓen gastaa e ɓaawo mum. Ka médecine, e cenɗe woo cenɗe ka tawata, yen jogii yuloyɓe muutoyiiɓe e muuɗum, ɓe accitugol haajuuji maɓɓe, ɓe seenoo fii tummbondiral Lislaam, ɗum ɗoo holli no ka ɓernde ko ɗum ɓe ne'iraa. Ɓe anndi ko ɗum woni soobee, ko ɗum woni ko luttata kon. Ko saɗi maɓɓe ko tooni, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe. Allaahu ɓeydan ɓe tawfiiqu on, ɓeydana ɓe darajaaji ka ɓe woniri ton. Musidal ko seeniiɗo kon fow, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, karamokooɓe e taalibaaɓe, lamɓe e laamaaɓe, e toowuɓe e jolɓe, tooliiɓe e dariiɓe, wonɓe nder e wonɓe yaasi, e wonɓe heɗaade e ndaarude kadi wontirɓe yaasi gaɗa keeri, haray fof jarnaama, weltanaama, du'anaama, en torike Alla, ɓay o ronkataa. Ko kanko hawti en ɗoo, hawta en ɗoo sinaa fii makko kanko, yo hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Hara lepte attaaki ɗum. Hara ko takko Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Torki Alla nde toolande ɗoo yo wonu sabu bakkaatuuji men, si no luttunoo ko o yaafaaki, o yaafoo ɗi fof majji. O towna darajaaji men ɗin, o hebbina e baraaji men ɗin, o weltanoo en hara o tikkantaa en hannde kadi. Allahumma amiin. Haray toɓɓere yewteteende ɗoo nden, ɓayda min ko mi fuɗɗo, ko tension an no ƴawi seeɗa, miɗo sonji seeɗa, ko ɓay tun woni hewti, sinaa ɗum nun, mi dirnayno yeeso maa mi halfina woɓɓe goo. E faade ko mi uddutu tun yewtere nden, Cheikh Aboubacry Ndiare Diallo, hiɗen anndi ɓe, e ƴellitaare maɓɓe nden, e faamugol maɓɓe, e mas'alaaji lugguɗi. Wonaa ɓe yawniiɓe dey, e sukaaɓe goo ndaarooɓe ko ɓe fanɗi e ɓanndu kon e ko ɓe yankinii kon. No waawi ɓe jannga ɗoo duuɓi 40, hara ɓe hewtaali ɓe. Wonaa wonde makko mubaalaga mi wowligol. Si Alla jaɓii, on tumaade ɓe ƴettana en, ɓe naɓana en haa ka Alla taaginani ɓe woo. Haray ko fii toɓɓere fii ganndal. Sikke alaa, fof no anndi, en fow eɗen anndi ganndal no jogii nafoore, no jogii ɓural. Hannde ɗoo, ko fii ganndal diina yewteten. En alaa yewtude ganndal fii ɓee kaadirɓe ɗoo, naa ka médecine, wonaa ka ingénierie, wonaa ka économie, wonaa eɗen gannde ɗon. Ko honɗum waɗi? Sikke alaa, fof no teddini ɗen gannde ɗon. Si tawii goɗɗo wonii ɗoo haaju muuɗum yanii ka hurgo, o yahii, yaaraali no o yaarude non, saggii, o dagay o tawa ɓee, professeur Rafi en, e professeur Ibrahima Ba en, e waaɓe no ɓen wayi. Ko pellet ko ɓe lanndii mo kon o waɗay. Hara himo teddini kadi, himo hikkini, himo wakkili. Naam, ɗee ɗoo gannde en wonataa e ɓaawo majje. Si en heɓii nawnuɗo, en heɓaali annduɗo ko fii nden nawnaare ɗon, e fow e maako. Ɗen hatonjini e gannde ɗen fow. Si en faalaama darnugol ɗoo suudu maa juulirde maa lekkol, si en heɓaali masonjo, en heɓaali ferrailleurjo, en heɓaali plombierjo, en heɓaali ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, on yahataa, gollataako. Ka bee ɗen hatonjini e muuɗum. Si tawi jooni ko goɗɗo o saɗɗi ɗoo woo, si tawi o yahi jooni oto makko on paani, so o heɓaali mécanicienjo mo lince mum tuuni, lince makko ɗen kanko tuunay. Wonaa wasi ko fanɗingol fii ɗen gannde, ko tawde ɗen ɗon kan fayda hendike geɓal mum. No anndaa marɓe ɓen, ko pellet ɓen ɗon, ko heddi ko si ɓe hulay Alla, ɓe teddina yimɓe, kono kadi ɓe heɓi teddungal. Si jon jawdi teddaali, ko e makko woni. So o jogike non, o accitaali, o teddataa kadi koy. Mo laamike, o teddaali, ko e makko woni. Sinaa ɗum jawdi e laamu e ganndal no wondi e teddungal. Ko honɗum yawitaa hannde? Ko ganndal diina. Ñannde goo men fotti nokku goo Madiina ɗoo, ka butiki Alhaji Mammadu Bari Maamu. Ɓe présenté mi no ɓe ni ɓee ɗoo kon ɓe waɗde doctorat ka université islamique Medinatul Munawwara. Ko ɓe ndaari mi ɗon, ɓe inni, "Ene, so on arti non, ko honɗum golloton? So on arti gollon honɗum?" Ɓe ko mi tawino golle o. Ɓe inni, "A, way, on waawayde wonde imaam." Mi ɗum ɗon kadi ko golle. Naam, Imaamul Bukhaari, rahmatullahi alayhi, ka deftere makko Sahih, Sahih Bukhaari, mo addi ɗon dambugal, o wi'i, "Baabun al-ilmu qabla al-qawli wal amali." Li qawlihi ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah." Wa li qawlihi ta'ala, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Wa li qawlihi ta'ala, "Wa ma ya'qiluha illa al-alimun." Wa saqa ayatin tadullu ala fadli al-ilmi wal ulama. Oɗo Imaamul Bukhaari, eɗen anndi seedee ganndal diina ko soobee, ko kaŋŋe, ko haanaa yannganeede, ko haanaa ɗaɓɓeede, perdi alaa e muuɗum few. Si on tigi laɓɓini anniyee on, Imaamul Bukhaari bi o maayi, jooni ɓurii duuɓi 1000. Ɓurii duuɓi 1000. Ndee deftere makko, Sahih Bukhaari, miɗo tanƴini jannguɓe nde ɓen heɓi nafoore mayre ɓurii miliyaar yimɓe. Mbi'on tumaati ɓurii miliyaar banu Aadama. Jannguɓe ndee deftere heɓi nafo e mayre, heɓi peewal e mayre. Nde woni sabu haa on tigi yiiti goonga. Ko goonga kana goonga? Wallaahi. Du'ani ɓe mo ɓen inna rahimahullah. O heɓi ɗin konnguɗi ɓuri miliyaar 100. Sikke alaa. O heɓi du'aaji ɓuri miliyaar 100. Wi'uɓe onti hunnduko mum inni, "Alla yurmin o." Sikkuɗen no yimɓe, yani konnguɗi Alla torete laabi miliyaar, hay si ko gooto. Laabi miliyaar. E ɓen toriiɓe ɗon, pellet no woodi e ɓen ɓe tawata Alla no yiɗi ɓe, si ɓe torike tun Alla o jaɓa. Hombo heɓata ɗum? Si tawino ko milliardaire no o heɓayno ɗum, si ko ganndal wonngal goo o jannguno, o heɓayno ɗum, heɓataano. Miɗo ndaara e ɗee balɗe ɗoo, ndee deftere Fiqhu Sunna, ɗi Seydi Saadu. Goɗɗo no addi, yani, ko nduska, ko nde winndaa kon, ko nde muulaa kon, fillitaa, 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 ko telen jooni wa fillitalle 15. O muulande bee ko fanɗi woo, ko fanɗi ɓe muulay wano nuskaaji ɓuri guluuji 100. Ma'ana mum, nuskaaji ko nde muulaa kon ɓuri 1 million nuska. Ko saakitii aduna on kon hannde, ko yimɓe njelo janngi nden deftere, Alla waɗi nde sabu ɓe faami mas'alaaji diina ɗe ɓe anndaano. Ɗum ko njelo. Gooto anndaa. Ko ɗoo ganndal diina ngal ɓurdi fow. Ganndal diina ngal, si a heɓaali ka fonction publique, a heɓaali e association, a heɓaali ONG, a heɓaali jawdi, si a laɓɓinanno Alla ka janngugol, a alaa perte. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." On fof, onon ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko hombo ɓuri moƴƴude? O maaki ko jannguɗo Alqur'aana haa waawi, yiltii no jannginde nde yimɓe ɓe waawaali ɓen. Ngal maaki ko oɗo ɓuri moƴƴude. "Wa in kana hadha inda an-nasi min al-muhammashin, wa in kana mimma la yusma'u minhu, wa la yuqaddaruna bi qadari, wa la yunzaluna bil manazili al-munasib." Oɗo jannguɗo Alqur'aana hara ko fii Alla o janngini. O waawi, himo jannginde yimɓe ɓen kadi fii Alla, Nelaaɗo maaki ko o ɓuri moƴƴude on fof. Ganndo ka diina, sago makko ko yo okkitir, kono o okkitiri woo, ko non o ɓeydori. Musiɓɓe men julaaɓe ɗoo, ɓe Alla yeññen, jeyaaɓe e ɓurɓe jogaade jawdi ɗoo, meɗen yewta. Ɓe maaki, "Docteur, Alla moƴƴike mo." Min ni fii on. O inni onon, kono yimɓe ɗuuɗiri arɓe faalaaɓe henndaade ko marɗon kon no ɗuuɗiri woo weltorɗon. O wi'i menen si men yimɓe ɗo mo men yooreda men no taƴi. Ɓe ina oɗo kadi do ara ni, oɗo kadi men sertitaa ni. Wallahi, musiɗɗo men julaajo woni ɗum. Mi ndaari mi tawi hii, pellet ko goonga. Ko ganndal tun woni, e gannde ɗen fow non, ɓee ɗoo docteur, ɓee ɗoo ka médecine. Ko no ɓe operiri yimɓe woo, no ɓe ñawndiri woo, ko non ɓe ɓeydori ganndal. Ko non ɓe yiitiri piihoy e ƴoyre e technique e anndude ñawnaaje goo ɗe ɓe anndaano hanki. Jawdi ko ndi ɗuuɗi woo, ko ndi ɗuuɗi, si tawii alaa e ɓeydaade, ñannde woo a ñomitay seeɗa, ñannde goo a taway lanniino. Idan ganndal ngal, ganndal diina ngal, ko ɓe ngaɓɓi nde wakkile moƴƴi. Ko fii honɗum miɗo yewtude fii ganndal diina? Ɓe wi'i ko ka yayliri woo soorirtee. Ka ka yayliri woo soorirtee. Ka ka lo'iri woo semmbinirtee. Nde wonnoo gannde luttuɗe ɗe yimɓe no wakkili, "Wala yusal yatimu alal buka'i." Wala yusal yatimu alal buka'i. Al yatima jeejataake yo wullu, wullay tun. Yaltee ɗoo e 7 heures, ndaaron ɓorniiɓe tenue lekkolji ɓen, yahooɓe ɓen, ndaaron yahooɓe fii janngugol gannde goo e yahooɓe fii janngugol diina, ndaaron pourcentage hakkunde maɓɓe ko honno fota. No woodi wakkiliiɓe ittugol ɗoo 50 000 dollars, yo ɓiɗɗo mum janngoy Canada, maa yo janngoy Sorbonne, maa yo janngoy ɗoo, maa yo janngoy ɗaa, fii ka tammaaru heɓotoo. Mi wowliraali wa si ngal ganndal ɗoo ngal moƴƴaani, ngal moƴƴi de. Fii en woodi en gasay ɓaawo maggal, fewndo ɗoo. Ɓe heɓen jannguɓe ɗum. Wi'aaka non en fow. Kono on ittuɗo 50 000 dollars fii yo ɓiɗɗo mum janngoy ganndal fii aduna. So golliri ngal fii laakara, mo heɓa laakara goy. Kono ko so golliri ngal fii laakara, tawa o wakkilata ko ittugol 5000 dollars fii janngingol ɓiɗɗo makko on diina. Ko waɗi hannde julɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓurde ka Aarabu ɓen, haa hewti ka meɗen, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no yi'i wonde janngugol diina ɗum ko wiltorgol ɓawre ɓawre. Ɗum ko leetingol hoore mum, ko tardingol hoore mum non. Ko woni tigi on, ko janngugol ganndal fewndiingal ngal, janngugol fii ka tammaaru ndun heɓotoo ɗon. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, seeɗa janngo diina wonaa sama kala. Laawol kisal, o maaki, laawol peewal e ɓantal. اقرأوا القرآن. Oo ɗoo hadiis mo Umaamata al-Baahili, Abu Umaama al-Baahili o filli, o wi'i, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Janngee Alqur'aana. Alqur'aana aroyay tefangol yimɓe wondunooɓe e mun ɓen no jannga ɗun, no gollitira. Ɗun ɗoo ko heɓata ɗun ɗoo woo, ko jannguɗo diina. Kala ganndal e aduna ngal jannguɗaa, si a gollitirii ngal ka fii ko moƴƴi, a heɓay ko moƴƴi. Si a janngi ka médecine, a ñawndii goɗɗo, okkiri mo fii Alla, mo jogii baraaji. A ñawndii mo, a ɗuytanii mo, a jogii baraaji. Hay si a yoɓinii mo, kono a ñawndii mo no haaniri non, Alla waɗii sabu e maa o ndikkii, muuseendi ndin iwi, a jogii baraaji. Kono si a janngii ɗun haa gayni a jooɗike a waɗaali, a maraa baraaji. Diina kan non, a janngugol ngol tun, ɗun tun ko baraaji tan. Nelaaɗo maaki, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Diina kan, nde ɗa jannga, hiɗa heɓude baraaji, a heɓude ɓural. Kono non ko yaa moƴƴin anniyee on. Ko ɗoo kadi dangereux on, ko ɗoo hulɓinii fii janngugol diina. Hadiis wonɗo ka Sunan Abi Daawud, Cheikh Albani no sellini mo, Nelaaɗo no maaki, من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا لينال عرضا من الدنيا لا يجد عرف الجنة، هي رائحة الجنة. Mo janngi ganndal, tawata ko ɗaɓɓirteengal fii Alla, yeeso Alla, yo Alla welto, ko ɗun ngal ɗon haanaa janngireede. Kono kanko o janngiri ngal fii yo heɓu gonngel ka aduna ɗoo, gonngel, aradan. O addi mo nakira, fii yo heɓu gonngel e nafooreeji aduna. Ko ɗun defi mo janngugol ngol, ko ƴettiri defte nden o janngoyi. Ko ɓay kaari janngi heɓi, min kadi mi janngu wonno mi heɓay. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo uurengol aljanna ngol uurataa mo. Ɗon bee fii janngugol ngol ka diina ko bee on tigi laɓɓina anniyee on. Wonaa janngugol fii ko sakkora yimɓe. Ari kadi hadis wonɗo ka Sunan Ibn Maaja, Cheikh Albani maaki himo selli, kono kadi Busayri ka Misbahu Zujaja, o wi'i hadis on no selli. O wi'i, من تعلم العلم ليماري به العلماء أو يجاري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه فله النار. E riwaaya goo wi'i, فليتبوأ مقعده من النار. Mo jogii riwaayaaji buy. E riwaaya goɗɗo goo wi'i, si kono no ka Mustadrak lil Imam Hakim an-Naysaburi, لا تعلموا العلم لتماروا به العلماء أو تجاروا به السفهاء أو تغيروا به المجالس، فمن فعل فله النار. Nelaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mo janngiri ganndal, ko o janngiri anniyee makko on ka fuɗɗoode haa ka hatti, ko fii ko o dartora karamokooɓe ɓen, o dukida e maɓɓe. Maa yimɓe jofooɓe komo ɓen, ko o ɗowira ɓe. O holla wonde ɓe anndaa hay huunde kamɓe. Maa fii yo yimɓe ɓen fow yo fewtu men, "Ee, a ɓuri kaari alaa, an ko docteur hannde, ee, hannde ɓuri on alaa." Tawi ko ɗum woni anniyee on. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo yo préparo ko yiite, ko ton o fokkita. Ko ka yiite o fokkita. Ganndal ngal, taw ko laɓɓingol anniyee on. No jeyanoo e ko ɓuri sattude. Ko ɗum Sufyaanu Sawri o wi'i, "ما عالجت شيئا أشد على نفسي من نيتي." Mi yangodaali e wonkii an kin, hay huunde ko mi tilfode e wonkii an kin, mi yangodi e makki haa mi gerdi e makki fii waawugol ki hewti moƴƴingol anniyee an. Oo ɗoo Sufyaanu Sawri, eɗen anndi oo ɗoo ko almaamiijo e almaamiiɓe hadiisi e fiqhu. Si tawii oo ɗoo maapodii e anniyee muuɗum haa o yewti nde yewtere ɗoo, haray no hulɓinani en enen goy. Honno mi faalaa wewlande ɗoo hara naa e juutu han? Ko honɗum eɓɓuɗen enen fii janngugol ka diina? Ɓay mi tanjini haqqille no jaɓi wonde kala ko a jannganaali, si a gollii ɗum, a waɗay ella. هذا مسلم عقليا. Fof no jaɓi ɗum. Kala huunde nde a jannganaali, a wi'i hiɗa waɗde nde. Si a waɗii nde haa a gaynii, jannguɓe fii mayre on arii, honno ɓe wi'ata? ليتك فعلت كذا أو فعلت كذا أو فعلت كذا. Haaniino hara ko nii warruɗaa. Haaniino hara ko nii warruɗaa. Ay ko yurmi kon ko diina kan tun, lislaamu tun. Goɗɗo immotoo tun inna, "A, min kadi ɗoo. Nii kadi ɗoo no gasira." Alaa ko bonni diina kan ɓuri wi'ugol nii kadi ɗoo no gasira. Sabu na ka ɓee ɓe médecine ɗoo, si a fii jooni mawɓe maaɗa no janngunoo ɗoo, ko kamɓe wonnoo ka hoore service urologie. An a janngaali fii ɗum few, kono ben maa non ko kamɓe laaminoo service on ɗon. A, ɓe jaɓantaama ko ƴetta blouse wiɗo yaha inna, "Amin kadi ɗoo, aɗa miɗo faala tawtugol ko aka opération, puisque menen ɗum ɓe muynu ɗum." Ɓe jaɓay ɗum. Ɓe jaɓataa ɗum de, mi sikki. E, monsieur, ko on to on kadi, ko université hombo waɗɗon? Ko on to jannguɗon? Ko on to diplôme ji mon ɗin? Haa nde ɓe accide e nawnuɗo ɗon an tun e makko ka bloc o, haray ɓe faami fii maaɗa moƴƴi. Kono ka diina kan goɗɗo no watto tun doloki mawɓe muuɗum. Haa menen ko ben amen naati ɗo yimɓe ka diina ɗo haa ndiyam lanɗan. Gasataa ɗum ko ɗayne non. Jooni non ko en julɓe. Janngugol diina kan no waɗɗi en en fof. A wonɗaa fonctionnaire jooni, wonɗaa chef de l'État ba, wonɗaa fittoowo on, wonɗaa remoowo on, wonɗaa aynoowo on. Janngugol faama diina maa kan, ɗum ɗoo no waɗɗi ma. Nelaaɗo men salla sallama maa kan maa ɗum goy. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Ɗaɓɓugol ganndal ko tawata diina maa kan sellata, si a anndaali ɗum ɗon, no farli kala julɗo. Laaɗo maaki no farli kala julɗo. Ina non, menen jooni minen ndaarta no ɓikkoy ko janngira. Menen min feƴƴanii ɗum. Feƴƴanii ɗum. Goɗɗo si ɗaɓɓi, woni ɗo jooni haa o heɓi duuɓi 70, beeraa mo duuɓi 70. O maraa jawdi. Ɓe inna mo ɗo, "He, baabay, e min nani ɗo société no ari ɗo, wiyetee Qnet. So on naɓii ɗo jooni, on heɓii ɗo jooni 7 250 000. On naɓii on jonnii ɓe. E kamɓe ɓe woodi ɗum manora ɗon ɗon. Awa, lewru kala ɓe jonna on 500 dollars." Tawa ko madmun, hara ko garanti. Ene ɓe inna, "E, non min feƴƴani ɗaɓɓugol jawdi." Ɓe wi'ay ɗum. Kono neɗɗo nawiri o, ko non o yiɗiri jawdi. Kono o heɓiri jawdi o, o yiɗiri jawdi. Faban ko non kadi ganndal, kono heɓirɗaa ganndal o, yiɗirɗaa ganndal. Alla tawata ko ganndal moƴƴungal, nafayngal, hara ko ngal ɗon woni ko heɓuɗaa. A, ganndal kan haarataa ko few. No ɓee musiɓɓe men janngiri, ɓe toowiri nii, ko sabu maɓɓe ñande o kadi ko ɓe ɓeydi, ko ɓe yaw séminaire ji maa ɓe yiida, a yahay conférence ji international, ɓe yaha, ɓe heɗoo, ɓe ndaara, ɓe ɗaɓɓita, ɓe yiita. Na, jooni non ka ganndal diina, yaa goɗɗo ina non, menen jooni, aray fay ko an ko mi naɓi kon ka duɗal. A jooni haray ko ɗum non woni tigi ɗum anndi. Ko goonga, a wakkilike, naɓugol fay ko ka duɗal, a jaaraama. Kono an kadi, wakkiɗo janngaa. Janngugol ngol, wonaa ganndal heɓataa ko ñannde wootere. Waɗu programme. Ñannde woo ñannde, ko mettuɗaa haqqille woo, ko mettuɗaa haqqille, ɗa waawi heɓude kalima gooto maanditaaɗo. Kalima gooto maanditaaɗo, e nder ñallal ngal 24 heures, a ronkataa ɗum. Moo gooto, moo gooto. Tawa a faamii oɗo a maanditike mo, moo gooto e nder 24 heures, a ronkataa ɗum. Si tawi a ƴettii ɗum on moo gooto ñannde woo, e nder hitaande nden, tawi a sowaali, a soomaali. Hitaande ɗa jogii mooji 360 e goɗɗum. Si a wuuri ɗon duuɓi, a jokkino duuɓi 20, duuɓi 30, sikkuɗaa haray wonaali kummaluujo? Haray woni kummalu. Kono enen hiɗen minimisi jannde nden. Ndaare, yimɓe ɓaawo ɗoo, ko wakkilno ganndal. Imaamu Bukhari addi ka deftere mum sellunde. Abu Darda'i, ɗen anndi ko sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo, kummaluujo, moolanaaɗo Allah. Ɓaawo Nelaaɗo faatike, anndi sahaabaaɓe ɓe saakitoo, ɓe yaano waɗgo jihaadi, woɓɓe luttiroy ton. Kanko mo jeyano yaanooɓe Dimashq, ɗum ko Shaami to. O woniroy ton. Goɗɗo wonɗo Madinatu Munawwara, hakkunde Madinatu Munawwara e Sham, Dimashq, kilooji buy no ɗon. Hadiis wonde Abu Darda no filloo hadiis, ko a heɓaali annduɗo hadiis on. Mo ɓe ɗan ɗo ina hee, menen men anndaa on hadiis. Goɗɗo ina, ha, mi nanii Abu Darda no janngina on hadiis. O immi Madinatu Munawwara. O ƴetti mbaɗɗateeri makko, ko yaata lewru himo yahude. Haa o hewtoyi, o tawi Abu Darda, o hiwri mo laawol. Abu Darda inni, o inni, "Wallahi, ma ji'ta li tijaratin?" O inni, "La." "Wallahi, ma ji'ta li hajatin ukhra?" "La." قال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضاء أو رضا لما يطلب. وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض وحتى الحيتان في البحر. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه فقد أخذ بحظ وافر، أو كما ورد. Hadiis on no jogii riwaayaaji buy. O ari e defte sunna ɗen fow, riwaayaat mukhtalif. Oo ɗoo, ɓay o immi koye haa o tawi Abu Darda. Abu Darda inni ene, wallahi, a araali ɗoo fii njulagol, naa njulaagal addu maa ɗoo, naa argol taƴa marchandise maa adda marchandise yeeyita gaa. Inna jooni mi naɓɓor ɗum ɗoo, inchallah, si mi yeeyitii ɗum ɗoo, no gasa mi yiido e makko ɗon, mi ƴetta hadiis on, mi arta. Maa no gasa mi yeeyi ɗon, mi janngi e juuɗe makko hadiis on, on tuma mi sooda to marchandise, mi addora. Naa ɗum addu maa? O inni few. O wi naa haaju goɗɗo goo, naa hiwragol goɗɗo, naa argol ndaara gaa si tawii situation on gaa no ɗumani no waawi wonaade. O wi naa fus, si naa on hadiis ɗon pet, miɗo hulita mi maayu, hara mi hewtaali, mi janngi mo, maa mi ara mi tawa a maayi. O wi, he, awa, welto. Jooni, ado mi jannginde ma taw, accu mi yeeto ma, mi weltine ko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maakani, yaltuɗo fii ɗaɓɓugol ganndal. Heɗoɗen ɗoo enen, yaltooɓe ɗaɓɓugol ganndal ɓen, hani Alla na, si tawii en laɓɓini anniyee. O wi'i, mi nanii Nelaaɗo no maaka, mo ƴettii laawol, fokkitii laawol fii ɗaɓɓugol ganndal. Ilman, ganndal ɗoo, no waawi wi'eede ganndal woo ganndal. Ko mutlaq, kono no e haqqille no waɗiri taqiidi wonde ko janngugol diina. Mo fokkitii laawol fii janngugol diina mum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, Alla newnanay mo sabu ngol laawol ɗon watta mo e laawol ka aljanna. Haray o ƴettii ko laawol aljanna ngol o nangi. Si o selaali, selugol ngol ko accutugol fii ganndal ngal maa janngugol ronka gollitirde. So o selaali on, o nangi laawol aljanna ngol. Kala huunde no mari laawol fii hewtoygol huunde nden ka. Aljanna on laawol mun ngol fii yo hewtoye, Ko ganndal rewetee. Ganndal tiina. O maaki, Alla waɗay ɗun ɗon sabu on tigi hewtoya ka aljanna. O maaki, ganndo, ganndo. Ko woni ka asama kon e ko woni ka leydi kon, hay liƴƴi wonɗi ka nder ndiyan ɗin no toranaade mo Alla, yo Alla yaafo mo. He, ɗun ɗon ko yettude Alla de. Yettude en fof ko woni en ɗun nani. Tawa hay liƴƴi ɗin innay, "Alla yaafo kaariijo, Alla yaafo kaariijo." No gasa enen, ko wi'etee yo Alla yaafo kaariijo, ɓay boneeji ɗin no ɗuuɗi wonde hara Alla haajaaka. Kono ɓee malaa'ikaaɓe wonɓe dow gaa, e ɗii liƴƴi, e hay ɗii daabeeji, e ɗee kulle, ɗun ɗoo fow sowtataa fewta Alla, "Alla yaafo kaari, yaafo kaari." Alla resita ɗun, Alla yurmeende makko nden no ɓuri ɗun. O maaki ganndo on, malaa'ika ɓen cippitanto mo, yankinanto mo, cippina gabiti mun ɗin, wani waɗana mo gardabu, no faamirten non. Sabu weltorgol ko woni ɗaɓɓude kon, malaa'ika ɓen, "On jaaraama, Allahu akbar, on jaaraama." Ɓe weltori ko woni ɗaɓɓude kon, sabu na ko ko ɗaɓɓete kon tigi tigi woni ɗaɓɓude. O maaki, oo ɗoo ganndo no ɓuri moƴƴude wakkiliiɗo rewgol Alla mo jannga, wano leelewal lewru 14 no jaaƴi 15, maa 15 no jaaƴi 16. No ɗun ɓurdi ɗee koode luttuɗe non, ko non karamokoojo on ɓurdi wonɓe e rewde Alla ɓe janngaa ɓen. Ɓurdi kaa? No ɓurdi buy. Kanko Laaɗo o maaki, karamokooɓe ɓen, ko kamɓe roni annabaaɓe ɓen. Wi annabaaɓe ɓen non ɓe ronaaka jawdi, wonaa mbuuɗi ɓe acci, naa dollar, wonaa euro, wonaa franc Guinée, wonaa franc CFA. Honɗun ɓe acci haa ronee? Laaɗo maaki ko ganndal ngal. O maaki mo ƴettii ganndal ngal, haray o ƴettii geɓal timmungal ngal, geɓal ɗuuɗungal ngal, geɓal ɗaɓɓangal ngal. Wallaahi, ko waɗi ganndal sattataa haa satta, inne hannde ganndal kaari ngal laamu ngun ƴetti, o, ɓe waɗi junngo e makko, e ganndal makko ngal, ɓe sisirii ngal. Hay si ɓe sokii on tigi, ndaare wano Imam Ahmadu en, Ibnu Taymiya en, ɓen ka kasooji ko ton ɓe wallifii, ɓe winndi, ɓe winndi, ɓe winndi. Defte, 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 defte. Hiɓe ka kaso. Tede ganndal ngal, hay gooto alaa waawɗo ƴettude ngal e juuɗe on tigi, o okkitira maa o bonna. Ko lutti kon fow, wonde si wii pif, a dogay accaa ɗon. Si ko suudu, a accay ɗon. Si ko otowal ngal, min hay dolokaaji ñalɗi wonde a accay ɗi ɗon. Ɓiɓɓe e ɓeynguure fof wonde si tawi wii pat, o inna ɗum ɗon, gasa Alla okkora lan goɗɗum goo. Kono ganndal ngal a yaaday e muuɗum. Nden haray ko honno fotɗen e waɗde? Ko honno janngirten ka diine? Arano laɓɓinin anniyee on. Ko waɗi, si anniyee on laaɓaali, hay huunde ko heɓoytoo ton ko moƴƴi alaa. Ɗiɗi, wonen hulɓe Alla. Fattaqullaha wa yuallimukumullah. So en huli Alla tun, Alla okkora en ganndal. Tati on, ko en duumo e muuɗum, to en haɓɓito, en wona karamokooɓe ñande wootere. Aa, de janngiiɗo duuɓi 4, duuɓi 5, aden waawaali hayno min, hey, mi tettike ɗum, na geɓal an ni. O jokku. No ɗaɓɓude jawdi duuɓi 70 hiɓe ɗaɓɓude. Haa jooni ɓe yi'aali. Ɓe jokki non. Hiɓe ɗaɓɓude haa jooni. No fanɗi, ƴootode no mi, non, non, min jooni mi acciri ɗaɓɓugol jawdi. A hara ɗo ronku, a taw hannde kadi laawi ɗum fof uddi. Kono si no heɓaade gonngel, aray mo jokki ɗon. Wakkilo jokkaa. Ko wi'aaka goy ko haa ɗoo, ko haa ñande mayɗa. Minal mahdi ilal lahdi. Ko ɓorde ka on tigi o jibinaa, o senndi junngo nano e ñaamo, haa ñande o maayi. Ñande woo no foti hara on tigi ɓeydoto gonngel. E suɓen ko karamokooɓe on ɓe janngata e juuɗe muuɗum. En anndi salafu en no wi'i, ɓe wi'i Imam Malik no woni ɗo kono no woodi attinooɓe mo. O wi'i, "Inna hadha al-ilma diinu. Fanzuru mimman ta'khudhuna minhu." O wi'i ngal ganndal, ko ngal woni diina kan. Ndaare ko junngo mo ƴetton de. Ndaare ko junngo hombo janngoton diina makko. O heewi kon taalibaajo on ñemba e karamoko mum. Taalibaajo no sikka ɓuri karamoko mun alaa. Wano woniri ɓiɗɗo no sikka ɓuri baaba mun alaa. Ɗo yo de o annda, o yi'oya, ɗum o sikka kanko baaba makko, kanko woni champion du monde. Suɓen ɓe janngen e juuɗe muɗen, wakkiloɗen, ŋatiniren ñiiƴe ɗen. Ɓural ko woni e mun kon, si en annduno, ko ɓay tun anndi ko honɗum woni e ɗaynude en, ko ɓay ndin njoddi naa ɗo wona yi'eede. Hara jooni janngunooɗo diina faami, sa hunjike jooni Alqur'aana a gayni, a dartanaama tawi a waawi, haray 100 000 dollars no waali ɗon habbi ma. Sikku ɗon hara en ɗo fof en hunjaaki Qur'aana, hara en ɗo fof eɗen hunji Qur'aana. Wa rabbil Ka'aba, mi wondi, hara en fof eɗen hunji Qur'aana. Kono ko Allah wi kon, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Woyi, ay njoddi diina kan ko heɓoyte ko yawmal qiyama, ko ton yi'oyte, ko ɗum wasi haray no minimisa ga, no fanɗina. Ko ɗum woni Abdullah Mubarak, ɗum non mi sakkitorta, Abdullah Mubarak ko karamokoojo, patronjo kadi, ko milliardaire-jo, ko karamokoojo, ko waɗoowo jihaadi kadi. O diway, o diwtoto, o soppay, o taccay, o janngay, o waɗay fatwa, ko milliardaire kadi. Ka naɓirɗaa mo ko ɗon o ɓuri kelɗirde. O inni, "Law alima al-muluku ma nahnu fihi la jadaluna alayhi bis-suyuf." O wi hara ɓee lamɓe no annduno oo neema mo men mari, ngal teddungal ngal men mari, ngal ɓural ngal men mari, ko Alla yiɗi men kon, ɓurni men kon, teddini men kon, hara ɓee lamɓe no annduno ɗum. Wallaahi, ɓe fellayno men, ɓe soppa men, ɓe jatta. Ɓay ko kelɗi kon fof ko ɓe waawi henndaade kon, si ɓe yii goɗɗo no ɓuri ɓe tun, ɓe haɓɓirto ɓe hettay kaa. O wi ko ɗum ɗo ɓe anndaa, hiɓe sikka ɗum ɗo ko fus. Haray wakkiloɗen, ŋattindiren ñiiƴe. Jooni oɗa, o immiiɗo Madinatul Munawwara, yahi haa hewtoyi Dimashq, ma Sham, fii hadiis gooto. Julɓe Alla, onon sukaaɓe hannde ɗoo, karamokooɓe immike ɗo, yahi ɗo haa ka muuti, janngoyi, moƴƴi. Alla faamini ɓe piiji buy, ɓe ari. On heɓaali ko ɓe heɓi kon, yo wondi e maɓɓe e quartier gooto. Bal woɓɓe e mooɗon no juulida e maɓɓe e juulirde wootere. Wallaahi no woodi ɗon hara ɓe ɓattataako takko maɓɓe, hay darsu mo ɓe udditani hoore maɓɓe. Naa wi'ugol addugol deftere na mi janngay. Bal no woodi ɓe tawata darsu on fuɗɗete jooni kon subaka. Salaamu aleykum subaka. Darsu no woodi. Iya woɓɓe no ƴetta paɗe mum yalta. Hara non annda hay bihi basira. No wi'irte non hay fus ɓe annda e diina. Oy ma no ɓe yalta. Awa gasi, ta janngu e juuɗe oɗo karamokoojo, gasa oɗo o waawataa ma, o welataa ma, ma no woodi problème on ɗo hakkunde mon. Kono a yaha e juuɗe karamokoojo goɗɗo jannga, kono naa e juuɗe on, naa e juuɗe on. A ɗayni hombo? Hoore maa. Wallaahi, ka diina, diina hottaaka, ɗii no gasa, wonno ɗoo, menen ɗoo ko nii men yiiri, men nanii ɓe no maaka ɗum, men nanii ɓe ɗa seykuɓe no wi'a ɗum ɗa. Ɗum ko ɗayni ko hoore mum de. Wakkiloɗen janngen, yo Allah okkor en ganndal, yo Allah okkor en kulol Allah. Allah laɓɓinan en annuyeeji men ɗin, laɓɓinan en diina men kan. Yo Allah hiw en, yo Allah reenu en, yo Allah aynu en, yo Allah ɓeydan en teddungal, ɓeydana en e hijaabu, ɓeydana en maqaama, okkora en haajuuji meɗen dagiiɗi ɗin fof, danda en kala albala'uuji ka aduna ga e ka laahara. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dandu en tooñude, Allah dandu en tooñeede. Allah dandu en majjude e majjineede. Allah dandu en ɗaynude, Allah dandu en ɗayneede. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴereeji ko woni e ndigeeji ɗo ko yo Allah okkor en. Boneeji ko woni gaa ko yo Allah dandu en. Yo Allah hawtu ɓiɓɓe Lagine ɓen fof e hoore peewal, e hoore nunɗal, e hoore ko moƴƴi. En torki Allah waɗooɓe ko moƴƴi kon, wowla ko moƴƴi, Allah ɓanto fii maɓɓe, Allah hokku ɓe doole. Torki Allah tooñooɓe ɓen, yo Allah heedu ɓe e jamaa. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin ɓe, si tawii mo hoddiri moƴƴingol ɓe. So hoddira moƴƴingol ɓe, yo Allah ittu doole makko ɗen e juuɗe maɓɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en ganndal, gannde nafooje ɗen fof. Yo Allah okkor en peewal, Allah okkor en kulol Allah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala no o hawti en ɗoo nii, yawten ka aljanna ɓurɗo toowude. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Woni haray suwa mo ɓe jogii, ɓe fala anndintinde ɗoo, suwa mi waɗa ɗoo jooni ma, Acca ka ɗum ɗon to. Jokke. E ko mi faalaa anndinde ɗon, si micro on feƴƴa e juuɗe ɓe haani ɓe henndaade ɓe. Ko ɓe musiɓɓe meɗen ɓe Alla liɓi jarrabuyee e muuɗum ɗoo, ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo. Ɗum ko ɓe musiɓɓe meɗen wonaa ɓe liɓaneede, maa liɓanaaɓe kaporooraali ɗoo. Haray ko jarrabuyee, aduna ko jarrabuyee. Imma Alla jarribore heɓugol, maa o jarribore faɗugol. En fof ko en place ka jarrabuyee ara e waɗi. En maa jarrabuyeeji ɗin wona nawnaaje, maa maayugol, maa tooñegol, maa ɓittere, maa ɓillaare, maa wona heɓugol. Aray, Alla jarribike fewndo ɗoo, ko maɓɓe feere ko waɗata ɓe. Mono mari mbu 10 yo waɗu, mono mari mbu 20, mono mari suudu ka werna ɓe, mono mari ka waɗana ɓe piihoy maɓɓe ko haa tuma ɓe heɓi ka ɓe wona. Ko ɓe ɓen ko mari feere ko. Haray ko ɗum woni ko toriɗen. E Munazamat Imam Malik on, hiɓe udditi compte. Ɓe waɗi kadi yiideteeɓe. Si tawii ko marɗo wona suudu, chambre gooto e salon, maa chambre ɗiɗi salon, maa no mari ɗo dari nokku goo hokkaali ton, o mari kañum ka wona. Ɓe waawi lommbaade hakkunde on tigi e hatonjinɓe ɓen, ɓe waɗa kaydi. Ɓay wonde yette sooɓe goo kadi, sa a ittanii ɓe annde ɗen, annde ɗen wontoya e hoore maa. Ɗum no woodi. Enen kadi duɗe meɗen ka jannginten ton, halfinaaɓe duɗe ɓe ɓen kadi mo yiide e maɓɓe waɗi ɗum, inchallah, hewtoye. Haray ɗen torondiri. Si tawii maɓɓe ɓen ɗo ɓe newni, e jooni nden ɗo juuɗe ɓen ko Alla arsike en wo ɓaawo yewtere nde gasugol. Saare gasa ɓe hewtuna ɗum, hewtuna ɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan en albala'uuji ɗin fof, addana en neweende yaajinde ɗum ko teddungal. Jazakumullahu khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.